Ҳусура хацҳаркит Афон Ҿыцтәи аҳаԥы ала. Араҟа ҳахьынаԥшы-ааԥшуаз гәыԥ-гәыԥла аҳаԥы аԥшӡара рбарц азы иааиуаз асасцәа рхыԥхьаӡара рацәан. Шьоукы аекскурсиа мҩаԥганы аҳаԥы иҭыҵуан, егьырҭ ргәы хыҭ-хыҭуа иаҳбарызеишь ҳәа уахь иццакуан. Пещера нас очень сильно восхитила, там здорово было посмотреть, там очень много что есть посмотреть, думаем. Просто сказочные такие. Ну, то, что под землёй никогда не увидишь, а тут вот воочию увидели. Нам очень понравилось. Вы первый раз пещеру посетили? Да, в первый раз были в пещере. И вообще мы первый раз в Абхазии. Нам очень понравилось. Мы приехали из Башкортостана. В вашем городе я первый раз. Я, конечно, под большим впечатлением. Это сколько труда вложили, чтобы мы там посетили всё это. Спасибо за всё. Эскалаторы там, лестницы, всё сделали. Всё чудесно. Спасибо. Ой, чудесная республика, такая красота. Это словами не рассказать. Горы, это пейзаж такой, море. Море — это всё для меня. Вы знаете, мы первый раз в Абхазию приехали. И я считаю, что Новый Афон очень красивый город. Мне он сразу понравился, я влюбилась. Мне нравятся эти улочки. Мне нравится эта природа, эти необычные растения. Мы были в горах уже. Вот сегодня в пещеры пришли, были на водопадах. Это так прекрасно. В общем-то, за многие годы отдыха на разных курортах я считаю, что это самый лучший будет отдых. И такая красота, ну, это самое красивое место, наверное, которое превзошло и Крым, и Сочи. Очень здорово. Счастливые люди, которые приезжают сюда. Афон Ҿыцтәи аҳаԥы ӡынгьы-ԥхынгьы иаҭаауа асасцәа рхыԥхьаӡара рацәоуп, иуҳәар алшоит иара Гәдоуҭа араион абиуџьет хазырҭәаауа аобиект дуқәа ишыруаку. Афон Ҿыцтәи аҳаԥы аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Дамеи Смыр иҳәоит, мышкы иалагӡан аҳаԥы иҭалан ишҭыҵуа 25 гәыԥ рҿынӡа. Гәыԥк аҿы иҟоуп 100 уаак. Ҵыԥхтәи ашықәс иаҿырԥшны иаҳҳәозар, 80 нызқьҩык аԥсшьаҩцәа аҭааит аҳаԥы. Сынтәа урҭ рхыԥхьаӡара 100 000 рҟынӡа инаӡоит. Ҳәара аҭахума, Афон Ҿыц ақалақь иаҭааз уи аԥшӡара ишыхнахуа, даҽазныкгьы ахынҳәра шыргәанарԥхо. Иааидкылан ари акурорттә ҭыԥ иаҵанакуа асасааирҭақәа 2500-ҩык инарзынаԥшуа асасцәа аднакылар алшоит. Ақалақь ахада Ҭемыр Оҭырба иҳәоит, атуристцәа здаҳаԥхьалаша ҳамоуп, аӡхыҽҽы, ауахәама, аҳаԥы еиуеиԥшым ақьафурҭақәа уҳәа, ҳара иахьынӡаҳалшо есааира асервис аиӷьтәразы аусурақәа мҩаԥаагоит, иҳәоит Оҭырба. Ҵыԥх, маи амза азын, аԥсшьаҩцәа иҟан еиҳа сынтәа аҵкьыс, аха сынтәатәи асезон хәыҷык ҳнаскьаны ҳалагеит. Аха уажәтәи ҳазҭагылоу аамҭа, иахьатәи амш азы еиԥш, даргьы нас изахәҭоу ала аара иаҿуп, иаауеит асезон нас, ишахәҭоу мҩаԥысуеит ҳәа ауп сгәы иаанаго сара. Иаҳҳәап, маи азы иалагаз ҵыԥх асезон, сынтәа хәыҷык нас июнь аҩбатәи азбжазы иалагошәа нас иаҿуп, аха сынтәа октиабр, ноиабр аҟынӡа ацашьа ауп агәы иҭоу ҳәа ауп сгәы иаанаго сара. Ақалақь Афон Ҿыц ахада иазгәеиҭеит, иахьазы абиуџьет иаланагалахьоу аԥара 27 миллион ишреиҳау, ҳаԥхьаҟагьы иҵегьы ишазыԥшу. Сынтәа ашықәс 25 инарылагӡаны иаҳзаанагаз Афон мацара 27,7 миллион раҟара аанагт аԥара. Ҵыԥх уажәтәи аамҭа иалагӡаны иаҳҳәозар, 32,2 миллион раҟара. 4 миллионк раҟара нас макьана ҳаҵахоит ҵыԥхтәи ашықәс аҵкьыс, аха изысҳәаз еиԥш, ҳаԥхьа ишьҭоу даҽа хымз раҟара еиҳагьы ҟалар ҟалап, уи наҳагӡоит ҳәа сгәы иаанагоит, егьи еиҳаракгьы ԥхьаҟа ҳцоит ҳәа ауп сгәы иҭоу. Иаҳҳәап, аҳаԥы ҵыԥхтәи сынтәатәи еидукылозар аамҭа абыржәы, ашықәс алагала аҟынтә иахьа уажәраанӡа, сынтәа 87 миллион аанагахьеит. Ҵыԥх уажәтәи аамҭа 85 миллион роуп иаанагаз. Ааи, нас ара 20 миллионк реиҳа аԥхьаҟа ацара, нас, ҳаҿуп. Ақалақь ҳаналс-аалсуаз аԥсшьаҩцәа рацәан, иҟан раԥхьаӡа акәны Аԥсны иаҭааз реиԥш изныкымкәа иаахьоугьы. Дара ирҳәон Аԥсны шыргәаԥхо, раамҭа ахгарагьы маншәаланы ишымҩаԥысуа. Очень нам тут нравится, уже второй раз мы здесь, поэтому решили ещё спустя 8 лет посетить город Новый Афон. Очень красиво здесь, замечательно. Народ очень доброжелательный. Спасибо вам большое. Море чистое. Мы просто в восторге. Национальная еда очень вкусная. Я бывают дома проблемы с желудком. Здесь вообще никаких проблем ни с водой, ни с едой. Всё очень вкусно. Очень такие радушные люди здесь живут. Иҳәатәуп иара убасгьы, ҳтәылаҿы зыԥсшьара мшқәа зхызго асасцәа рышьҭахьҟа ианыхынҳәуа Аԥснынтәи аҳамҭақәа ргар шырҭаху, аиҳаракгьы асувенирқәа инарываргылан, аԥсуа чыс аҟаҵараан ҳхы иаҳархәо аххылақәа, архаагақәа, иара убасгьы аларҵәара бзиа амоуп аԥсуа џьыкагьы. Хочу очень угостить своих родных и близких аджикой, приправами. Ну, всё, что можно отсюда в упаковке вывезти, всё, что можно. Потому что здесь что не попробуешь, всё вкусно, необыкновенное. В Москве такого нет. Ҳтәыла ауааԥсыра реиԥш асасцәагьы рзы иҿыцу, зегьы зҭаауа ҭыԥхеит шықәсык аԥхьа Афон Ҿыц иаартыз ақьафурҭа Ԥсырӡха. Арахь иааиуеит аԥшӡара абаразы. Убри инаҷыдангьы каҳуак иааҿыхәарц. Жәаҳәарада, ас еиԥш иҟоу аобиект ҿыц ауааԥсыра рыбжьара иаразнак аларҵәара аиоуеит. Иахьа изымнеиз уаҵәы уаанӡа днаӡартә еиԥш алшарақәа иԥшаауеит. Ҳарҭааит иара убасгьы асасааирҭақәа. Еилаҳкаауан аԥсшьаратә сезон шымҩаԥысуа. Асасааирҭа Гранд Афон аҿы акәзар, иҟоуп 60 номер инареиҳаны. Иахьазы 40 процент рҿынӡа ауп иахьтәоу. Ари ҵыԥхтәи ашықәс иаҿурԥшуазар имаҷуп. 65 номер ҳамоуп, абжагьы ыҟаӡам, уҳәаратәы иауп сынтәа. Имаҷуп даара, ауаа ааиуеит, паспортқәа ҳарҭоит, рҽанырҵоит. Ҳара бронь лоуп аус шаҳуа, атуроператорцәа ҳамоуп, урҭ рылоуп еиҳарак, рҽанырҵоит, иаауеит, ҳарԥылоит, изҳалшо ала. Егьырҭ асасааирҭақәа рҿгьы аҭагылазаашьа еиԥшуп. Ашоурақәа уажәоуп ианцәырҵыз. 10 мшы рыла аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара иацлеит, аԥхьаҟа еиҳагьы еиӷьхоит ҳәа агәыӷра ҳамоуп, рҳәоит дара. Аԥсабара аԥшӡара, амшын ӡы аҟәандара, амра шәахәа хаақәа, асасдкылара уҳәа ҳтәылаҿы ухызхуа рацәоуп. Мчыбжьык, 10 мш, мызкы. Аԥсны иаҭаауа рыԥсшьара аамҭа еиуеиԥшым, аха Аԥсны рыҟазаара иалагӡаны ргәалашәараҿы иаанхо аҭыԥқәа зегьы раҭаара рҭаххоит, ус егьыҟарҵоит. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.